Hello, hello, nokma tokma rigong tokma knairangbo. Anga mijao nang·ni chingko chonik mitingora an·salko aganchakna phone songchangaha. Uni gimin da·o anga phone tarina man·aha. Anga mijao niba donjoa, nang·ko anga kema tema donjoa. Na knairangbo anga da·alo nang·na an·salko ra·baha. Nokma tokma rigong tokma. Garo 4G-ni kosako chingko sairi agangiparangkona chonik oenga. Rigol, baita chonik namenga rigol chonikbo. Na an·tang sairi agana man·tektek saisa saksa sakgipinni video neng·sikime tariako chonikenga. Rigol, changa sapang ong·ode na·aba sairiko ra·aganbora. Saksa sakgipinni neng·sikime video tariako sairi aganako chonike rona nangja rigol. Nang·na chinga kene atchija rigol, sairiko agankuaigen, aro chonikna nangode chonikkobo, anga nang·na an·salkode aganchake on·ataigen, rigol makkichutna sala.